Фӕстаг дзӕнгӕрӕг айзӕлд Ленингоры районы Цъинагары астӕуккаг скъолайы фондз рауагъдонӕн дӕр. Ацы нысаниуӕгджын боны сын арфӕ ракодта парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан. Фӕлӕ абон у диссаджы рӕсугъд бон ӕмӕ мӕ фӕнды абоны рӕсугъд бӕрӕгбоны сытӕн раарфӕ кӕнын мӕнӕ нӕ рӕсугъд кӕстӕртӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бузныгы ныхӕстӕ мӕ фӕнды зӕгъын ныййарджытӕн, уӕ ныййарджытӕн. Кӕдон уӕ фыццаг бонӕй абоны иу сӕрды фӕндагыл кӕнынц, кӕдон бирӕ зындзинӕдты сӕрты рахызтысты ӕмӕ афтӕ сарӕзтой, цӕмӕй мӕн абон нӕ цуры лӕууат рӕсугъдӕй, дзӕбӕхӕй нал цин кӕнӕм. Мӕргъиты Алан ма йе ргом аздӕхта ахуыргӕнджытӕм, зӕгъгӕ, уыдон 11 азы дӕргъы уыдысты уӕ фарсмӕ, ӕххуыс уын кодтой ӕмӕ уын лӕвӕрдтой зонындзинӕдтӕ, кӕцытӕ уын ахъаз фӕуыдзысты уӕ дарддӕры царды. Уымӕй уӕлдай ма, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бузныджы ныхӕстӕ фӕнды зӕгъын ахуыргӕнджытӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ уым ӕппындӕр ничи дызӕрдыг кӕны, ӕмӕ цыдӕриддӕр тыхтӕ сын уыдис, цыдӕриддӕр зонындзинӕдтӕ сын уыдис, уыдон уын нӕ бахӕлӕг кодтой ӕмӕ уын сӕ фыццаг къласӕй мӕнӕ абоны боны онг амыдтой, цӕмӕй сӕрды фӕндагыл, раст фӕндагыл слӕуут. Парламенты сӕрдар ма рауагъдонтӕм бахатыд, цӕмӕй макуы рох кӕной се скъола ахуыргӕнджыты ӕмӕ аразой ӕппӕт дӕр райгуырӕн бӕстӕ размӕ кӕныны хъуыддагӕн. Ӕвӕццӕгӕн алкӕмӕн дӕр ис йӕхи хъуыдытӕ, цы професси равзарат, цы фӕндагыл ацӕуат, фӕлӕ мӕ фӕнды зӕгъын иу ныхас. Куыдфӕнды ма уа, цыфӕнды профессийы фӕдыл ахуыр кӕнынмӕ ма ссӕуат, уӕддӕр ома сахуыр кӕнат хорз, ома уӕ райгуырӕн бӕстӕ ма рох кӕнат, уӕ хистӕрты дӕр ома ма рох кӕнат, мӕ хъомыл цыдӕр саразат уый тыххӕй, цӕмӕй мӕнӕ уӕ райгуырӕн, уӕ рӕсугъд райгуырӕн бӕстӕйӕн балӕггад кӕнат. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, Стыр Хуыцау мӕ уын Ирыстоны зӕдтӕ-зуӕрттӕ ӕххуысгӕнӕг уӕд, ӕмӕ мӕнӕ цы фӕндагыл лӕут, уым рӕсугъдӕй, сӕрбӕрзондӕй, куыд ӕмбӕлы, афтӕ фӕцӕуӕд. Мах нӕхирдыгӕй республикӕйы хицауад, нӕ президент Алан Эдуардовичы номӕй йӕ зӕгъын, нӕ бон цыдӕриддӕр суа, ӕви саразджыстӕм, ӕви архайджыстӕм, цы фарстатӕ ма уыдоныл дӕр аныхас кӕндзыстӕм, ӕмӕ сӕ мӕхирдыгӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕхӕццӕ кӕнджынӕн, мӕнӕ бон цы суа, уый саразджыстӕм. Уый фӕстӕ парламенты сӕрдар ахуырдзаутӕн къласгӕс ӕмӕ сӕрмагондӕй та скъолайӕн бакодта лӕвӕрттӕ. Зноны скъоладзаутӕн ма хорз фӕндиӕгтӕ ӕмӕ фӕндарасты ныхӕстӕ загътой скъолайы директор Гусойты Ласко ӕмӕ Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Уалыты Муртаз. Чтобы, несмотря ни на что, вы смогли, могли, научились преодолевать все жизненные трудности, которые будут возникать на вашем пути. Они будут возникать. До сих пор за вас ответственны были родители ваши, учителя ваши, директор ваш. Но с сегодняшнего дня вы сами за себя в ответе. Самое главное, чтобы после каждого падения вы научились подниматься и шагать дальше. Стыр бузныг фыццагдӕр ныййарджытӕн, ахуыргӕнджытӕн, уӕхицӕн, кӕцытӕ цалдӕр бон дӕр фыдӕбон кодтат, ахуыр кодтат, цӕмӕй сомбон уӕ царды хуыздӕр ӕмӕ ахуырдӕр уа. Фӕндараст царды уылӕнты уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Районы къухдариӕгады ӕрдыгӕй скъолайы ахуыры уавӕртӕм цӕуы ӕмбӕлон хъусдард ӕмӕ ацы фӕдыздӕхӕны куыст ноджыдӕр фӕхуыздӕр кӕндзыстӕм, банысан кодта Уалыты Муртаз. Дарддӕр рауагъдонтӕн хъарм ӕмӕ зӕрдӕбын арфӕтӕ ракодтой сӕ фыццаг ахуыргӕнӕг ӕмӕ сӕ къласгӕс. Уыдон банысан кодтой, сӕрыстыр кӕй сты сӕ рауагъдонтӕй. Мӕн ӕппӕт зӕрдӕ бафӕнддзӕн, цӕмӕй хорз ахуыр скӕнон. Мураты нӕниз, ӕгъдауджын, мӕ арфӕгонд. Абдаз афталыби ӕмӕ уырнгӕ дӕр нӕ кӕны цымӕ. Нырма мӕ лӕггад бацыдысты. Фӕлӕ уын арфӕ кӕнын. Афтӕ у уӕддӕр скъола фестут, мӕ уын арфӕ кӕнын. Абон ма рауагъдонтӕн фӕндарасты ныхӕстӕ загътой Цъинагары хъӕуы депутат Эльдар Ахмедов, ныййарджытӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ. Рауагъдонтӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытӕн дӕр. Уыдон уыдысты ӕппыныдзух сӕ фарсмӕ ӕмӕ сын баххуыс кодтой зын, фӕлӕ ахсджиаг ахуыры фӕндагыл цӕуынӕн. Жить 11 класс. Провожаем мы сейчас и даем вам на прощание первоклассный наш наказ. Будет вас манить прохлады, зелень леса, гладь реки. Не поддайтесь на соблазна, вы теперь выпускники. Дорогие наши учителя, мы расстаемся сегодня с вами, и, может быть, вы облегченно вздохнете и чуточку взгрустнете, ведь мы были вашими детьми, вашей болью не только головной, но и сердечной. И сейчас особенно остро мы понимаем, без учителя этот праздник не состоялся бы никогда. Куыд ӕппӕт скъолаты, афтӕ ацы рауагъдонтӕн дӕр кӕронбӕттӕны айзӕлд фӕстаг дзӕнгӕрӕг сӕ царды ахсджиаг фӕндагыл кӕронмӕ балцы ацӕуыны нысанӕн. Гобозты Агуындӕ, Гаглойты Ацӕмӕз, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон».